Compañeiro Amorín vai a recordarnos a todas e a todos cales foron as grandes mentiras de Reganosa, como foi gañándose a opinión pública a base de grandes mentiras, non? Moitas relacionadas con o tema do gas, pero tamén moitas outras relacionadas con a propia tecnoloxía da planta, como se nos engañou. E para iso, claro, tanto a presencia de Amorín como a presencia de Carlos, que os dous son enxeñeiros e bueno, que como vai a explicar, estudiaron moito para poder poñer un pouco de luz ante tanta mentira. Ben, como dixo Luz Marina, é un momento para recordar a loita que levamos desde fai 20 anos, un pouco para saber en onde estamos desde o punto de vista xurídico. Carlos nos o vai a dicir dentro dun rato, porque nós non hemos parado. A xente normalmente non sigue o ritmo que nós levamos porque era moi difícil manter durante 20 anos a presión da calle como unha das accións que fixemos nos primeiros momentos, non? Aí me toca falar un pouco de as cousas que se dixeron en aquel momento por parte de Reganosa e de aqueles que apoiaban a Reganosa, algún medio de comunicación de forma moi forte, en contra nosa, incluso a nivel personal, non? Pero as cousas están ditas e a historia están aí e as hemerotecas tamén. Entón vamos a recopilar algunhas das cousas que eles poñían un pouco para contrarrestar, para, digamos, neutralizar as nosas opiniones que estaban vertidas nos medios, cando podíamos, non sempre, pero sí en actos como este, ou ben en algún tipo de fascículo, folla, etcétera, etcétera, ¿no? Na páxina web, e recordar que en aquel momento, eu non recordo, pero por lo menos había dúas dúcias de páxinas webs de xente diferente que iba recollendo as accións que estábamos facendo e tamén as particularidades da nosa noita, non? Sí. A primeira cita, que é a máis curiosa, que é unha de que outro día me olvidei, que a xente de Greenpeace, é a primeira delas, que é que o gas natural licuado nin arde nin explota. Bueno, esta é unha verdad, entre comillas, malintencionada. Efectivamente, o gas licuado, que está a menos de 62 grados, está de forma líquida, ben guardado, entonces é imposible que arda. Non arde porque os que sabemos un pouco de cousas de combustións, etcétera, sabemos que para que unha cousa arda ten que ter tres, entran tres elementos, que é o propio combustible, oxíxeno, o sea, o comburente, e logo que haya unha chispa, unha cerilla ou algo que faga iniciar ese fogo, non? Entonces, si temos o gas licuado guardado en unos tanques absolutamente cerrados, en primeiro lugar, para que non se vaya o gas, en segundo lugar, para manter a temperatura do gas, porque se non, se se vai quentando pouco a pouco, e de feito o fai, aumentaría a presión do gas, se gasificaría, etcétera, etcétera. Pero bueno, dito así, eu lle digo a Tojeira, entonces por que nos gaseiros levan esas grandes pancartas dicindo non fumar e cando entramos na planta de Reganosa nos din non leves un mechero ou mismo un teléfono móvil, que por lo visto ahora xa están pedindo que non se leve porque son peligrosos o tema da batería. Pero tamén recordarlle que en Reganosa non só hai gas licuado, hai un gas gasificado e hai moitas posibilidades, de feito están así catalogadas nas empresas que fan evaluación de riscos, a tipoloxía de diferentes accidentes que se poden dar na planta, unhas fugas, algún tipo de soldadura feita cando non se debería, etcétera, etcétera, non? Ben, a segunda cita que dicía Reganosa, esta estaba particularmente en un semanal, un suplemento semanal de catro ou seis follas, totalmente pagado por Reganosa, en onde dicía que a planta de gas iba a supor o fin da lacra de paro que en aquel momento había en Ferrol, en aquel momento, sempre, no? Aquel non era precisamente o peor momento de paro que había en Ferrol. Non teño ningún comentario, vos sabedes que eso non foi verdad porque aquí estamos, non? Por outro lado, temos unha cita referida ao costo do gas. Eles aseguraban que o gas estaba máis ou menos monopolizado por Enagás, entonces a irrumpir Reganosa no mercado, o grado de competitividade que iba a concurrir, pois iba a facer baixar o precio do gas. Tampouco teño comentario porque obviamente eso non foi certo, non? Tamén se decía que Mugardos iba a beneficiar de impostos non só por Reganosa, sino tamén polo efecto chamada que iba a facer Reganosa coa súa localización en ese sitio. Tampouco teño comentarios, sabedes que últimamente Reganosa fixo un requerimiento ao TEAC, ao Tribunal Económico Administrativo, dicindo que estaba cotizando mal no epígrafe correspondente de empresas, que por tanto requería a devolución da diferencia destos 5 anos, creo que son 6 millóns de euros, no? O cal quere dicir que Reganosa non estaba moito por pagar, cando non debe. Ben, a cita, esta é a máis importante, que me chamou moito a atención, que na web de Reganosa, en onde explicaba, entre outras cousas, unha páxina, número, esta. E unha delas, había unha dedicada exclusivamente a cal é o combustible máis limpo, no? Pois dicía isto, non sei se leedes, pero vou ler eu. Aquí na zona amarela di que non produce dióxido de carbono, o CO2. Eu non sei por que puxeron eso, si foi por ignorancia ou adrede. En calquera das dúas cousas non ten nada que comentar, non? O gas natural é metano. Ten moléculas de carbono e con oxígeno e forma ou en CO, CO, se non hai moita presencia de oxígeno, ou en CO2. Non entendo por que puxeron eso. Pero ademais abaixo remata con unha cita que di que o carácter limpo que ten o gas natural se acrecenta moito máis no proceso de licuefacción. Eu non sei o que quere dicir e supoño que o que leron eso tampouco sabe moito. O que sí é verdad, que cando se produce gas, cando se extrae de no subsuelo, o gas non ven solo, non ven en forma de metano, trae componentes que o acompañan, como pode ser o mismo CO2, bastante, un 15%, pode traer outros gases, outros hidrocarburos, etc. etc. Entón, eso se limpa e se pon o gas máis ou menos, entre comillas, casi liberado dos acompañantes. Non é verdad, pero cando hai que licualo, hai que sacar máis componentes. Por qué? Porque pode ser que algún de esos que o acompañan, pode ser que no proceso de licuefacción se solidifique. Esa parte, esos gránulos solidificados, van a dañar a tubería por dentro. Entonces, fan un proceso, digamos, adicional que limpan o gas, pero non desde o punto de vista ecolóxico. No, o limpan para que non faga daño ás tuberías, que non as erosionen, no? Logo falamos un poquiño do que é a pegada de carbono, ou huella de carbono, pero vamos a seguir dalle para atrás. Estábamos aquí. Ben, deste tema xa falou Galán, que é o tema de a regasificación. Eles aseguraban que non iban a utilizar a auga do mar, que iban a utilizar un sistema que se chama de regasificación sumerxida, que é a través dunha, digamos, unha piscina de auga quente, que a quentan precisamente con o gas que teñen eles guardado para vender, e que ese gas quente, ou esa auga quente, a máis gradiente que a auga do mar, por tanto necesita menos cantidad de auga doce, a van a circular, e quentan o gas, entonces se gasifica, logo se comprime e se manda ás tuberías por gasoductos, non? Por que dicía eso? Bueno, porque estaba moi mal visto en todo o mundo, non? Que a regasificación con agua do mar, que ten un pouco gradiente e necesita moitísima cantidad. de agua de mar, ao esterilizala con lixía, con clorito sódico, mata calquer vida que poda levar a auga, aínda que se volva despois, esa flora, fauna que poda haber, larvas de esos moluscos, etc., todo eso vai morto, o cal vai xerar pouco a pouco unha zona sin vida, no? Absolutamente sin vida. Pois non foi verdade. De feito, creo que ten un reclasificador que nunca utilizou, de tipo sumerxido, pero está aí. Outra cosa que exista me dá realmente bastante rabia cada vez que o oía, era que sempre se falou de que Reganosa ten permisos, verdade que ten permisos. Incluso unha vez dixeron algo así como, non sei se dixeron 18 ou 21, non o sei. Reganosa non necesita permisos, é unha planta industrial e ten que cumprir unhos requisitos mediante unha compañía ou un técnico, normalmente un técnico competente que pode ser dunha gran compañía, pero non necesita permisos. Reganosa fai unha publicación de que vai facer unha planta, e os que queren alegar, que aleguen. Ben pode ser defensa, ben pode ser un ministerio calquera, e a través de todo ese traballo, de todos esos debates, etcétera, etcétera, ao final, lle dicen que sí que pode iniciar co proxecto. Por lo tanto, non entendo cando di permisos, pero a cuestión é que non era verdad, porque esta cita, si mal non recordo, é do ano 2007. Realmente todas as citas tiñan dúas datas importantes. Cando realmente se estaba aprobando o proxecto, 2003, 2004, por aí, e logo no 2007, que foi cando empezou a funcionar a planta. En esas datas, as comunicacións de Reganosa, porque había bastante actividade opositora, no? Eran continuas, no? Eran continuas. Entón, en ese momento, que lle tocou falar por parte da Xunta era este Xosé Luis Méndez Romeu, que en aquel momento era conselleiro da Presidencia. Dixo eso, e máis dixo, en aquel momento como novidade, para a xente de Mugardos, que iban a establecer un perímetro ao redor da planta de 400 metros. Aquel supuxo, para aqueles que apoiaban a Reganosa, supuxo un pau forte. Pero bueno, de eso nunca se falou. Pero é que realmente esta planta de gas, si cumplira co boletín oficial, cando realmente se deu pa diante, alí di que ten que cumplir ca normativa do sector e incluso a máis, digamos, exixente, como pode ser a normativa americana. O pon así escrito, incluso dice o número de norma que é a NFPA 59A. E aí piden non unha zona de alerta, non, unha zona de exclusión. Iso quere dicir que esos 400 metros, ou os que sexa, de acordo coa evaluación de riscos, ten que ser propiedade de Reganosa. Porque se algo pasa, queima algo nesa zona, pois é de Reganosa, non é dun veciño, non é de nadie, non é de outra propiedade, xa non digo que haya xente. Xa non digo que haya xente. Así. Esta sí que é unha frase que é pa pensar. É dicir, isto foi no ano 2019, o sea, foi onte. Foi cando o Tribunal Supremo cancelou aquela, non sei se foi a través dun orden ministerial ou un decreto, creo que foi un decreto, que estaba o goberno de Rajoy en aquel momento estaba en funcións, máis ou menos dixo o tema de evaluación de impacto ambiental que non se requería, non? Ou algo así. Entón, no 2019, o tema de Rajoy debe de ser no 2016, como dicir no 17. Entonces, no 2019, aquí hubo moita movilización a tipo mediático, etcétera, etcétera, político, de todo tipo, non? E Reganosa fai un comunicado e di: Reganosa cumplirá, o sea, non di que cumpre, xa estaban funcionando, eh? Xa levaban 11 anos funcionando. Dice que cumplirá en forma e fondo con todo o que a administración e os tribunais digan. O sea, está dicindo máis ou menos que non estaban cumplindo, máis ou menos, non? E continúa. A planta sigue funcionando con normalidade e que ten en vigor todos os permisos. Volvemos outra vez con todos os permisos. Eu pregunto, pero de que permisos estamos a falar? Será os que teña que ter, pero e si os ten que ter, non, porque eu non sei a que permiso se está referindo, e si ten que ser, bueno, pois mostra, pero non digas que vas a cumplir con esos permisos. Non sei. Bueno. A siguiente cita é do ano tamén 2007 de Félix Alonso, e di que altera esa disponibilidade de enerxía limpia, que é unha cousa básica para atraer industrias, e di que o 45% de inversión da planta, o 45% de inversión da planta, é dicir, a mitad dos cartos que costa construir a planta, foron dedicados á seguridade. Entón, en que quedamos? Eu pregunto. A ver, moi peligrosa ten que ser, para que se alguén monta unha industria, a mitad do presuposto o dedique ao tema de seguridade. Vamos, eu o primeiro que se me ocorre é pensar en eso, non? Ben, ano 2007. A unha pregunta dun diputado do BNG sobre a normativa de seguridade, a resposta do goberno, isto foi no ano tamén 2007, cando estaba a planta empezando a funcionar, di que a posta en marcha da regasificadora faise en estrita observancia á legalidade. E dice, e confirma que cumple con os termos de seguridade. Isto no 2007. Pero claro, se vamos avanzando, vemos que o plan de emerxencia interior e exterior de Reganosa, que é aquel que polo cal son os protocolos polo cal se asegura a seguridade en caso de algún accidente, foron feitos 5 ou 6 anos despois. É dicir, nin sabían o que estaban escribindo, ni tampouco creo que sabían moi ben que era o que facía falta para asegurar esa seguridade. E logo ven a última cita, que esa é dun alcalde, que como enterouse de que había frío alrededor do gas natural licuado, dice que iba a haber unha sinerxia do frío que traería empresas relacionadas co frío, obviamente, probablemente un polígono industrial e, ademais, montaba un colexio de FP, un módulo de frío, no? Bueno, todos eran, digamos, cohetes ao aire con moi pouca credibilidade, como podemos comprobar ahora. Ben, unha parte moi importante que nos preocupou sempre aquí foi o tema do canal de acceso da ría. Eu vou dicir porque nos encontrei aí un montón de disparates, acabo enseguida, que me gustaría dicir. O canal é este, facendo unhas alegacións, ocurréuseme poñer aí que tipo de incidentes tuvo o canal da ría, que tipo de encallamientos, afondamentos, etc. No? Moitos son recientes, máis da mitad, eu creo. É dicir, ese canal de acceso para os que navegan, sabían que ese tipo de barco tan grande, que ten unha parte alta, o que nós chamamos obra morta, que fai un velamen excelente en caso de vento para levar o barco a donde quere, era realmente un grave risco, no? O Félix Alonso di que a ubicación foi dentro e non fora da ría, dice por unha cuestión de oportunidade. En aquel momento, creo que un pouco antes, o alcalde de Ferrol en aquel momento, Xaime Bello, lle había dito a Tojeiro que lle axudaría a considerar, a buscar os terreos en donde Enagas iba a montar a planta de gas na parte exterior, etcétera, etcétera, Algo que Tojeiro negouse, no? Dicindo aquela frase de que ou se fai Mugardos ou non se fai a planta. Cuestión de oportunidade, e sigue mentindo, isto é no País, en donde di que Mugardos está a 800 metros, o cual non é certo, o mellor Mugardos, a unha parte de Mugardos sí, e que Ferrol está cerca de 2 quilómetros, tampouco é verdad. Pásame. A razón de seguridade, precisamente, ou de inseguridade, precisamente, en aqueles momentos, o dixo o propio, está firmado o propio Álvarez Cascos, o ministro de Fomento. Foi un documento que se utilizou para expropiar de maneira urxente os terreos do porto exterior. Porque o canal de acceso, porque había que asegurar o acceso ao porto, bueno, asegurar a navegabilidade do acceso con toda seguridade, porque no anterior porto, o interior, sucedéronse xa accidentes. Dice, ao final, que por fortuna, sen consecuencias. É dicir, nas mismas datas estamos dicindo que o canal non só non é peligroso para os barcos que tradicionalmente viñan, sino que non era peligroso para estos grandes gaseiros. Sin embargo, o ministro de Fomento, que foi o que dixo que a planta era viable dentro da ría, está dicindo, por outro lado, que non é seguro. Sigue pasando. Ben, o canal non era axeitado, entonces tuveron que dragalo e poñerlle unhas bombas, dinamitaron uns picos que había no fondo do canal, utilizaron un informe, que logo resulta que o informe era falso, aínda encima o fixeron despois de dinamitar os riscos, en contra de outro informe que tiña a Dirección Xeral de Conservación da Naturaleza, en donde dicía que non se podía facer eso. Por que razón? Porque estaba parcialmente, estaba protexida esta zona por ser de Red Natura e LIC Costa Ártabra. Pero o fixeron. Hubo unha denuncia por parte da Adega, e bueno, en principio se archivou, me parece, e a xente que estaba involucrada nestos, os funcionarios da Xunta, pois saleron libres de toda culpa. Pero é unha forma máis de demostrar que o canal non valía e que non deben. E ora, para terminar, Carlos vai a pasar dous tipos de documentos. Para que un barco navegue na ría de Ferrol ou cualquier outra ría, ou calquer outro porto, hai unhas normas, uns criterios de navegación. Aquí en Ferrol había uns que era do ano 2002, o último, feito de un do ano 1995. Entonces, se fixo un específico para grandes gaseiros. É dicir, o outro sigue existindo para os buques que non son gaseiros e outro tal. Para os grandes gaseiros se chegaron a facer seis. Desde o ano 2007, que foi o primeiro que se fixo un mes antes de entrar o primer gaseiro, e logo se foron modificando en función, pois, da experiencia, en función de esos dragaos, etc. etc. O cal quere dicir que a zona non estaba lista para aloxar unha planta regasificadora. Non estaba. Entón, que fixeron? Bueno, decidir o sitio e logo o entorno, adaptalo a esas necesidades. Sigue pasando as plantas. Creo que xa non teño nada máis que dicir. Isto é de outra charla que dimos si era necesaria ou non a planta. Pois nada máis, un pouco recoller todas esas ventaxes que dicía a parte promotora da planta, como hemos visto, a maioría delas era pura fulfa, que non valía para nada. Eh? Deixo aquí. Muchas gracias. Bueno, ao mellor algún día se estudia a orixen das fake news que estivo aquí na ría de Ferrol, como vemos, non? E agora toca a Carlos, que lle toca unha parte quizá ao mellor máis árida para a maioría. Vamos a ver como fai para que poda condensarse o máximo posible. El vai falar de unha parte da loita do comité importantísima como é a barricada xudicial. A barricada xudicial que nos ten dado moitas alegrías. Pero realmente, na práctica, diredes vos, sí, moitas alegrías, moitas sentencias favorables, algunhas tamén as vai explicar desfavorables, pero moitas sentencias favorables, pero a planta sigue aí, non? Entón, vai falar Carlos, compañeiro Carlos Luis. Bueno, ben, antes de nada agradecer la presencia de todos vosotros, porque dados los años que han pasado es difícil mantener un poco el interés. Bien, entonces, yo voy a comentar, hacer como un resumen de todos los procesos judiciales que hemos iniciado, algunos ya terminaron y otros aún siguen en marcha, y para ver un poco dos cosas. Primero, que esta parte de procesos judiciales o acción judicial es importante porque al final, si no tienes una sentencia firme, ya hemos visto que ni las administraciones ni grupos políticos, algunos hicieron algún apoyo puntual en un momento dado, pero así que pasa un poco de tiempo, se olvidan y pasan a otro tema. Es fundamental las acciones judiciales, pero también la movilización social. ¿Y eso por qué lo digo? Porque nos tiene dicho la abogada que colabora desde el principio con nosotros, que lleva 20 años trabajando gratis, que nadie se lo cree, pero trabaja gratis, igual que todos nosotros, evidentemente. No hay nadie que nos pague porque no tenemos ninguna fuente de financiación maravillosa. Ojalá la tuviéramos, pero no hay. Bien, entonces, nos dice ella siempre que va a haber una sentencia y pide una cita con el juez o la jueza que le toque en ese momento, para hacerle como una especie de resumen, porque claro, todos los procedimientos son volúmenes y volúmenes de papel, miles y miles de folios, que eso llega a un juzgado y no creo que se los puedan leer. Entonces ella, para facilitar ese trabajo, les suele convocar una reunión en donde les hace como un resumen histórico de todas las cosas, para que en 15 minutos tengan una visión, por lo menos una visión conjunta. Después, si quiere ir a mirar alguna cosa concreta en un papel, pues el juez o los abogados o el fiscal, pues intervendrán. Y siempre le comenta lo mismo. Dice, bien, esto está muy bien, habéis llegado hasta aquí, al Superior de Justicia de Galicia, al de Madrid o incluso al Supremo. Pero, ¿y qué movilización hay detrás? Porque eso, al final, a los jueces, aunque no deberían ser como los políticos, pero sí les importa lo que piensa la gente. Y si es más gente, le importa más que si es menos gente, eso está clarísimo. Bien, entonces, por hacer un resumen, es que esto no sé por qué este se me pone en marcha, espera un momento, que le quito activación, porque si no se me empieza a andar el solo y no nos aclaramos. Bien, entonces, como resumen, nosotros hemos llegado a 17 contenciosos. Claro, aparte de los contenciosos, hay una labor previa, porque antes de llegar al contencioso hay que hacer alegaciones. Esas alegaciones normalmente las hacíamos todos los que pertenecemos al comité, unos en unas cosas, en unos aspectos, otros en otras, y es buscar toda la información que está a exposición pública, pelearse con las administraciones, porque normalmente no te dejan hacer copias, ni te dejan hacer nada entonces es un rollo, porque si tienes miles de folios, yo puedo apuntar 4 cosas en una mañana, pero no tengo nada. Y entonces eso es un primer trabajo que hicimos y seguimos haciendo. Bien, aparte de los contenciosos hay las alegaciones y después cuando sale una sentencia, pues depende de quién salga favorecido, pues el otro recurre a la instancia superior y así se prolongan en el tiempo. ¿Y qué pasa? Que, como veréis, Reganosa ha utilizado en su favor la lentitud de la justicia. En muchos casos, de todo tipo, violencia de género, de pederastia y todo, hemos visto que se retrasa tanto la justicia que o las penas, los actos ya han prescrito y dicen que no los pueden juzgar, o claro, cuando llega, la persona ya tiene muchos más años, le llega ya, ha sufrido durante un montón de años y no tiene solución. En nuestro caso ocurre lo mismo. Bien, os hago como un resumen. Hicimos contra la declaración de efectos ambientales. Al principio, como la planta no iba a usar agua de mar, no hizo falta hacer, o ellos dijeron que no hacía falta hacer estudio de impacto ambiental en donde se contemplase el uso del agua de mar y los posibles efectos que los estamos viendo después de tantos años. Contra la concesión marítimo terrestre, contra La trampa que hicieron de que la concesión que tenía Forestal le cedió una parte a Reganosa. Lo que tenía que haber hecho era iniciar, porque las concesiones se hacen para una empresa determinada y para unos usos determinados. Los de Forestal eran usos muy bien diferentes que los de la planta de gas. Entonces no le valdría el cambio de concesión si fuera otra empresa incluso, pero haciendo la misma actividad que hacía Forestal, ese sí podría ser, pero si no, no. Entonces hicimos eso, al final ese murió en el Supremo. Pero veis que empezamos en el 2002 y en el Supremo la sentencia fue del 2010. Mientras la planta se hizo, empezaron a funcionar en el 2007 y llevaba ya 3 años trabajando. Contra la autorización administrativa previa, que era el primer paso que tenían que hacer. Iniciamos en el 2002 y en el 2016 el Supremo declara nula esa autorización. Pero claro, desde el 2002 al 16 ya pasó todo. Y además, inmediatamente, en base al acuerdo extraordinario del Consejo de Ministros, le conceden una nueva autorización porque los eximen del estudio de impacto ambiental, que era lo que decía la sentencia. La autorización, las primeras autorizaciones no eran válidas porque no habían hecho estudio de impacto ambiental, que fue una de las primeras reclamaciones que habíamos hecho nosotros. Contra la autorización de construcción ocurrió lo mismo, empezamos en 2004, que fue cuando se concedió la autorización de construcción, hasta el 2016 no hubo sentencia en el Supremo en firme y el acuerdo de ministros que le facilitó unas nuevas autorizaciones. Autorización contra los vertidos de agua de mar, claro. Cuando estaban construyendo la planta, inmediatamente que les dieron la autorización de construcción, dijeron, bueno, y vamos a hacer unas modificaciones sin importancia. Y una de las modificaciones era pasar de los vaporizadores de combustión sumergida, que solo utilizaba en gas natural, a utilizar agua de mar. Porque les era más cómodo, más que tenían que pagar la energía eléctrica de mover el agua, hacer circular y escupirla otra vez. Entón empezamos en el 2005, acabó en el 2012. En que nos deniegan esto. Aquí no tuvimos suerte. Otra cosa que les permitió instalarse allí cuando ya había dicho Luz que los terrenos no estaba, donde ahora está la planta de gas, eran terrenos rústicos de especial protección porque había yacimientos, yacimiento romano con más de 2000 años, pues resulta que estos modifican, hacen un acuerdo con el Concello de Mugardos y modifican los usos y se cambia directamente desde terreno rústico a terreno industrial, como si así no tuviera importancia. Bien, eso, en mayo de 2012, hai unha sentencia favorable en Superior de Justicia de Galicia e despois, en el 2012, nos vuelve a ratificar el Supremo rechazando la modificación puntual. Y justo se basa en lo mismo que decíamos antes, porque la modificación puntual no se hizo adjuntando un estudio de impacto ambiental. Porque si se cambia de rústico de especial protección a industrial, hai que justificar qué le pasa al yacimiento, qué le pasa a todo lo que hai en la ribera, un montón de cosas. Bien, pero inmediatamente, que es otra cosa que tenemos un problema con los jueces y los juzgados, es que no se sabe por qué nosotros no nos enteramos. El 11 de mayo es la sentencia del Supremo donde rechaza la modificación del plan de urbanismo y en junio la Xunta ya aprueba un nuevo plan de urbanismo. Argumentan otra serie de cosas, hacen una apariencia de estudio de impacto ambiental y dicen que sí, que va para adelante. Bien, bueno, después hay otras contra la licencia municipal, contra la licencia municipal del traslado del yacimiento romano, hicimos tamén un recurso, contra el acta de pruebas parciales antes de empezar la actividad de la planta, había que hacer unas pruebas de cada una de las instalaciones, de las bombas, de no sé cuánto, bien, de todo eso. Bien, aquí en estas, en las de el acta de puesta en servicio, es que dar el permiso, reunir todas las certificaciones de todas las empresas que intervinieron en la construcción, es decir, todas han comprobado que sus equipos funcionan adecuadamente según lo que se había estipulado en el proyecto y dan el visto bueno para que empiece a funcionar. Bien, en estas nos marearon con el acta de puesta en servicio y las actas de pruebas parciales porque nos decían que como era parte de la o estaban relacionadas con la autorización de construcción y la autorización de construcción estaba pendiente de sentencia del Supremo, pues entonces ya estaba. Ya iba en ese paquete, entonces non quixeron entrar, que esa é outra cosa de los tribunales, que a veces te marean dando vueltas eso. Contra el plan de emergencia exterior. Plan de emergencia exterior, en sentencia de 2016, el Supremo declaró el plan no ajustado a derecho. Sin embargo, la Xunta aprueba otro inmediatamente, que no es que sea mejor que el anterior, es exactamente igual que el anterior, lo único que hace es que antes teníamos tres planes de emergencia, porque tenemos ahí, en Punta Promontorio tenemos tres empresas que están catalogadas de nivel superior en la ley Seveso. En toda Galicia hay 11, y aquí tenemos tres, para que os deis una idea. Una de ellas es Forestal, otra es Imegasa, la de los impregnación de papel, y otra Reganosa, con diferentes cantidades y diferentes productos. En el caso de Reganosa, el nivel para declararla de nivel superior y obligarla a hacer el plan de emergencia es 200 toneladas de gas natural. Aquí tenemos 150.000 toneladas. Que para que os deis una idea de que no está así por poquito, no, es por muchísimo. Contra Dagado Draguía, iniciamos, se presentan alegaciones, pero al final, claro, como no dábamos trabajado en todo lo que teníamos ahí, pues ese lo dejamos morir. Pero es curioso la velocidad a la que hicieron el dragado, para que luego digan que era necesario para las unidades de la Armada, ou para los gaseros que venían a reparar a Navantia, ou para los que traían el carbón a Endesa, porque en julio de 2010 es cuando está a exposición, bueno, en junio, un mes antes, que presentaron las alegaciones. En abril del 2011, al medio año, licitan las obras y ese mismo verano las ejecutan. O sea, que cuando se quiere, aquí se corre bien, ¿eh? Bien, contra el acuerdo del Consejo de Ministros presentamos un contencioso inmediatamente en el 2016 y hasta el 19 no hay sentencia del Supremo donde anula el Consejo de Ministros, mientras tienen otros 3 años para seguir trabajando sin ningún problema. En agosto de 2019 ponen a exposición pública el proyecto y el estudio de impacto ambiental y en julio del 21 le vuelven a conceder las terceras autorizaciones y vuelta a empezar. Hemos anulado las primeras, hemos anulado las segundas, hemos anulado el Consejo de Ministros que le facilitó las segundas autorizaciones y ahora estamos con las terceras, ¿no? Como si fuera una sevillana, y vamos con la tercera, pues ahí en eso estamos. Bien, empezamos un procedimiento contra las segundas autorizaciones en 2016, pero como al darle las terceras autorizaciones, esto ya no tiene sentido y quedó enviado. Entonces estamos en eso. Bien, aparte de que antes decían de que la ayuda o el interés que puso Greenpeace en realizar una acción que fuera un poco así que saliera en los medios, aparte de eso, Greenpeace, quero informar, que ha participado ya y ha firmado con la Asociación de Vecinos de Meá las alegaciones a las terceras autorizaciones y tiene voluntad de acompañarnos en el contencioso. O sea que ahora, aparte de la Asociación de Vecinos de Mea, va a estar tamén una organización internacional y con el carácter que tiene, que es de protección del medio ambiente. Bien, en la Unión Europea tamén se comentó aquí que hicimos tres gestiones, non tuvieron el éxito que teníamos, pero bueno, hai outra cosa curiosa. Cuando una sentencia es favorable a nosotros, a la otra parte, a la parte acusada, o a la que hizo mal algo, no la condenan a costas. En todos los demás, en los que nos deniegan a nosotros la razón, en todas las demás nos condenan a costas, a una humilde asociación de vecinos que no tiene fondos suficientes para hacer eso. Bueno, hemos ido trampeando, los que nos interesaba seguir hasta el Supremo hemos pagado algo, por lo menos, de costas, y los que no nos interesaba y sabíamos que iban a morir, como de las segundas autorizaciones, pues dejamos de pagar esperando que a lo mejor nos mandan a la hacienda pública, bueno, mandan a la hacienda pública contra la media dura. Bien, yo quería, y por qué ha salido? Entonces era los tres datos nada más, ¿eh? Una era la innecesariedad de la planta. Esto es informe anual del gestor del sistema gasístico español. En el informe anual 2020 pone evolución anual de la demanda de gas natural. Y tenemos aquí desde el 2008, que es el más abajo, hasta el 2020. Vemos que el 2008, que fue al año siguiente de que empezara a funcionar la planta de Reganosa, empezó en noviembre, era casi 2008, la demanda eran 449 teravatios hora año. Y a partir de ahí, la demanda fue disminuyendo, como podéis ver, 401, 363, 303, 302, y aún en el año 2020 aún no llegó a recuperar la demanda que había en el 2008. O sea, que eso que es necesaria, además teniendo más plantas que Europa casi, nosotros en España, se demuestra que no hace falta, porque ni la demanda justifica tantas. Bien, pues que tenía unha aquí que tamén habló Amorín, non sé quién habló, de las retribuciones que recibía Reganosa. Bien, esto es la respuesta oficial del gobierno, bueno, más por aquí, a una pregunta que hicieron en el Congreso de Diputados. La promocionamos nosotros, la pregunta, ¿no? Para que nos contestaran exactamente. Y es, ¿cuánto nos cuesta el tener en activo esta planta? Bien, pues la planta, que el proyecto, el presupuesto del proyecto eran 380 y pocos millones de euros, hasta el 2020, aquí están por años, 2007, tal, no sé cuánto, entre 40 y 40 y pico millones cada año que le paga el Estado español a Reganosa y sus socios. Bueno, pues de los 380 y pocos millones que costó la planta, ya llevan ingresados 571. Y como veis es un negocio redondo, porque te devuelven toda la inversión más intereses financieros. Además, intereses financieros no los que nos dan ahora por tener un depósito, de que no llega ni al 0,5%, ni al 0,5%. A esto les dan un 6% más unos puntos más, no sé qué, no sé cuánto, el IPC, no sé cuánto, aumentado, corregido, es la bomba. El dato es de 382, 83 millones, ya llevan ingresados 571. Ya aún le queda más por ingresar. Y otro dato que quería dar era el del daño del uso de agua de mar. Por aquí lo tengo. A ver. Si Comentario rellenos y vertidos, el de abajo, ¿no? Sí, puede ser este, sí. Y aquí veis la evolución de capturas, non me lo invento yo, de la web esta pescadegalicia.gal, estadísticas, se puede sacar por cofradías de toda Galicia, la captura de bivalvos en kilos. Bueno, esta es de Mugardos, esta es de Ferrol, y si sumamos las dos, creo que tenía por ahí sumadas, bueno, es igual, lo podemos mirar. La de Ferrol, en el año 97, 98, eran 450.000 kilogramos las capturas totales del año. Despois ves que va disminuyendo, disminuyendo, disminuyendo. En el 20 anda por 6.000. No sube. Esta pequeña subida que hubo aquí en el 2011 fue porque en el 2011 empezaron a plantar almeja japonesa, que parece que es un poco más resistente, y subió entonces durante 3, 4 años, pero después siguió bajando. O sea, no hay solución. Y le echan la culpa a mil cosas. Esto que veis aquí, esta primera bajada, no tengo datos, pero coincide cuando se hicieron los rellenos de Forestal, en que se tapó la cuarta parte del banco marisquero de Santa Lucía y una parte del otro, de la Barca. En Forestal son los de la Baja. Sí, claro. Es que cuando hicieron la ampliación, aparte de todo lo que ahora Reganosa, por la parte derecha de Forestal, hacia la ensenada de la Barca, hicieron un relleno y es por donde tienen ahora la entrada de carretera, en el relleno ese. Bien, entonces vemos que hay un efecto que parece que está muy relacionado. Y después otro, que se veía por aquí, tres, sí, este. Este que lo había encontrado Amorín, creo. Hay una página muy interesante, es oficial, del Ministerio de Transportes, donde compara fotos de satélites de hace años, para ver la evolución, pues, de las casas que se hacen, cosas de eso, ¿no? Entonces aquí vemos la ría, allá en el año 56, 57, en aquella época non estaba ni Forestal, esto es Punta Promontorio. Esto, la ensenada de Santa Lucía, hacia la izquierda y hacia la derecha, hasta aquí, que esto é unha zona de marismas, la ensenada de la Barca. Estas dos eran, digamos, donde se criaba la almeja, que después iba tamén para hacia las vías. En el año 97, hasta el 2003, bueno, en el rango 97-2003, ya se había hecho el relleno. Esto es lo que era, lo que es forestal, es todo esto, con la ampliación que hicieron todos estos tanques en el relleno que habían hecho por aquí por la derecha. Esta es la entrada común ahora a Forestal y a Reganosa, que es otra cosa que habría que ver si es muy legal, porque los camiones cisterna que van a cargar allí tienen que pasar, tienen que dar toda la vuelta al perímetro de Forestal y después entrar por aquí a Reganosa, entrar por aquí. Bien, como vemos, la antigua ribera de mar venía por aquí, hasta aquí, todo esto está rellenado, y por aquí, la ribera venía por aquí y llegaba hasta aquí. Esto que hay aquí, este triangulito, lo rellenaron ellos. Bien, y después ahí es donde está la planta de gas. Se ven ahí los tanques, todo esto que se ve así más en gris clarito, los dos tanques y todo el resto de instalación. Bien, para que se vea que el efecto de esas cosas. Y nada más. Muchas gracias por estar aquí. Bueno, pois moitísimas gracias por todo ese tempo que nos estivechedes escoitando. Ahora sería cuestión tamén se queredes facer algunha pregunta, pero eu non quero desaproveitar a oportunidade para recordarvos que este comité, como ben sabedes, a súa financiación é a base da colaboración que moitas e moitos, eu creo que a maioría da xente que estades aquí, vide realizando ao longo de todos estes anos. Ben, cando hai que pagar costas, ou procuradores, como comentou aquí Carlos, que estivechedes facendo as vosas aportacións, ou as asociacións ás que pertencedes, que tamén fan esas aportacións, ou ben, como pasa todos os anos, comprando a nosa lotería, que agora xa está á venta. Aproveito para que, se alguén quere, que non se vaya sin comprar. E así é como vamos sobrevivindo. Temos feito festas e outras comidas e cousas así para recaudar os fondos, e esperemos que non teñamos que prolongar isto moitísimo tempo máis. Simplemente se trata que cando na barricada xudicial consigamos algunha vitoria máis e con a importancia de seguir mantendo isto vivo na opinión pública, tamén consigamos que haxa a suficiente vontade política como para facer cumprir estas sentencias, non? Que xa vedes que conseguimos moitas que nos favoreceron, pero sempre a trampa política nos volve a meter outra vez na encrucillada de ter que volver a empezar, non digo de cero, pero ter que volver a denunciar outra vez, a enfrentarnos a isto que definía moi ben Luz Marina como David e Goliat. Entón, bueno, si tendes algo que decir ou algo que preguntar, sabemos que contamos co voso apoio, que contamos coa vosa presencia e xa vos seguiremos convocando e pedindo voso apoio, porque continuamos en esto. Non deixedes de preguntar algo se tedes dúbidas, que Eu pola miña parte agradecer moitísimo o repaso de todos estos anos, que a veces nos vamos esquecendo, e é un recordatorio para tamén poder repetir. Moitas grazas. Bueno, pois Pois damos por rematado. Que non vos vaiades sin pillar a lotería, se non a tedes aínda. Non, xa non toca, eh? Toca.